Halleluiah. Tuni takin ah giming tawling ci het lo in ah i sepna i bawlna ah diakdiakin kei bang Kawlpipa le a laih thei mahmah nam pawl hi in ah USA pen nasep tawh i phone set le zong bang hun ah awng a hiam cih et giugiau ding kawmkal ah tuni in gim le tawlin sem le bawl ka sem a le hang kal khat sung hong cidamsak in ah a nuam mahmah inn le lo nusia in biakinn siangtho hong zuan a neu pen pan lian pen dong a dam lo khempeuh Jesu Topa'n cidamsak in hong zuansak ta hen. A kihet mi khempeuh Nazareth khuami Jesu na suaktasak Topa'n hong zuansak ta hen. Halleluiah. Tangvalte zi hoih a nei ngiat in Topa'n thupha piaksak ta hen. Masa in ah zan khat in tung in ah ka tunu Nu Vung Dim Khan tung in ah Tulsa pan pu bang hun a huan ding ka paina khempeuh ah vaimim thuh a lian ahi ve. USA ka tun takteh sa bek ne ding a thau sa ciah ding a ci ahi ve. A bang hi mawk hiam, sa peuh mah a thuh a thuh peuh mah. Sa peuh ka lungsim bang peuh zi khen tin ta sung kha bang za kikoi tam ci ka lungsim mawk mawk hi. Duh ka tel lo in ka paipaina ka tui vaimim mehkhapi zong thapai. Tua le ka tunu kiangah vaimim na zong inla, ka na zong inla, na huan in ka ci hi. Na na huan takpi na. Lawmte pau le tagah nawi buh khawm. Tuni tong ka gil ai cia a tang thei lo hui dim mah. A gal a thuk ta buang in. Tua ciangah tua bang teng tak om hi na. Tuni na praise and worship i neih sung nih vei pai khen ong mu hi a. Ka sungah hoih lo khempeuh tui suak in tui taktak pai hi. Ka pumpi in damsak in Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih teng pen ka dam nading thupha ka ngah ding hi cih nambat khatna ah i Lai Siangtho sim ma in kei le kei tetti hong khan ning in ah a diakdiakin ah hih teng pen Paya Zomi Temple Tuiphum pawlpi na mit uh ah kei nong muh ma uh, ken kong muh ma na praise and worship na hih ziau ka tupa sawm tung in ah Facebook ah hong luan zel in ah ken na na en pahpah e maw, Kawlgam pan. Lawmte pau le kong muh teng lian na hi mawk uh ci. Halleluiah. Nakpi teng ka lungdam in ah diakdiakin ah phatna biakpiakna kuai a tun khang zong kei ko. A piangthakte mang ling hamtang ding hi. Hang bang sing zong a te haute mah kuin mu le ling damdam se hi. Telsiam in Topa thupha pia pahpah hen lo. Topa hehpihna tawh ka paipaina ah Zomite hampha sa mahmah. Kawlgam ka keu dan phatna biakpiakna cih la om kei. A diak tu laitak bang sanggam AG teng bang a dai a dan. A nihna ko ZBC a kici pian a piangthak lunggulh teng dai leuleu. Tu laitak kua teng khang lo hiam cih leh Tuiphum i ci a i koko teng i lawta ah Zangkong a sia e no pawl piak tua kong len ding ka kikhop leh a na sia dan lamdang hi. Tua ahih manin nu le pa le nate hampha uh teh hong ci kai ve. A hang bang tumging siam teh, phatna lasak siam teh, Pasian maipha zong teh, Malaysia US tum mi mek lai zang in ah ko lamah singtung kah zo lo, sawngtung kah zo lo teh om thingtheng kai ve. Siapa Khai pawlpi bang ei khuapi sungah hi in ah sihna om nak leh nungak tangval kici thei nawn lo. Nupi papi teng pai lo, manta lam di le kici tang hial ahi ve. Tua ahih manin hampha sa hi. Tuni a thisa mawngte phoih pai tam maw? Ka cih leh thisa mawngte nai lo in ah la siam music hi in teh ka cih leh na hi dektak. Zomi music bang i neih manin ah hampha kisa hi. Halleluiah. Nakpi takin ka lungdam in ah biakinn pen paitak hi. Haggai Lai Siangtho sungah biakinn a lunggulh ngiat Zomite hi lo a, biakinn thak lam ding a lunggulh ngiat sum le pai tampi tak bei in ah lam ding a lunggulh pen Zomite hi lo a, a lunggulh kua? Pasian. Biakinn lam un. Bangci, Haggai lian 2 sung, hih biakinn sungah cihtheihna le nopsakna kong pia ding ci zen hi. Tua manin biakinn a pai peuhpeuh in Pasian kiang pan a hong pai cihtheihna le nopsakna ngah lian ding hi. Khatte telsiam in Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Mite biakinn pai phatna la san nuam san la min biakinn om lai takin na tut keng kang mawk a kei ka nasepna kim nai lo teng va kihawm na cih leh biakinn pan hong pai cih theihna nopsakna na ngah kha kei ding hi ci. Gen nuam hiang ei, Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Kei kua ka hiam ci. Kimeset masa ning in ah. Tua nung nipi ni in ah zong Pasian hehpihna tawh Tulsa ah thu le zatna kikhahkhia in ah Reverend Thang Tung Nung cih ta na na zong leu cin tuni kai tun ah 400 khawng in ah na na en khin ven maw. Reverend Thang Tung Nung cih ta na na en leu cin live ah YouTube ah kikha e. Kei pen lawmte Reverend nong ci pong ven. I ci, i kici mai dem Sia Thang Tung Nung hi in ah a min zong ngai. Nidang in ah a min ngaihsak lo kai ciang a laih sawm ngei kai ve. Ai ha, kei phuah hi zenzen lo in ah ka pute kiphuah in ko ngen nungah pu masa ko, siavuan masa ko, Lai Siangtho sang a in Sang Mang Hau Gote khawng, Bu Hau Za Ging cihte khawng te ko inn sung pan ahih ciang a Thau Ka cih khawng a nei masate kai ciang a a tua teng Tung Nung kisa lo tawh a teng a na phuah i takte kei kisak theih ding om kei cin a na gen ngam hi ni lam bang kei a gen ngam lo ka min ngaihsak lo a. Ai hang Topa thupha gen Tung Nung takpi na ka pil ka siam lo na bangmah ci het lo. Zuia siam le tak tu hi. Halleluiah. Ka min Reverend Thang Tung Nung hi na. Ka khua pen Ngen Nung hi in ka pau dan zong ngai le te siam kei pai ngei. Siavuan Hau Mang a thei teng kula. Siavuan Hau Mang ka pan hi pai. Ai te kam siam ken te hi pa hong ci pau le la. Ka nu pen Suangsang Innpite hi na, Ngalbual ah En Thang. Ngalbual hausa pa maw, nung kum lama cycle te accident pa i nu le kei nu unau hi na, Sakol lama Papa Kai Do Paute, ka nute hi na. Kawlpi ah om na uh leh sanggam Tungzang ten thei ding kong cin om lai ve maw. Galilee AG Founder Reverend Thawng Do Thang hi si. Ka nute ni ta hi. Ka nu Suangsangte Tungzang bang tam peipi tak phiat in a, tua Tungzang Citui lui a mawtaw kia ta zong kei a pa kai ve. Tua in a, a dia leng sanggam Tungzang tek khat leh tua lungdam ko ning a ci kai ve. Ko a Suangsang suan teng pa pai 94 kum ai, ka Lai Siangtho sang kah kum khatna kum. Ut teng gen phat maw guai. Lai khua ban nop la ban hen ma tawh. Halleluiah. Ka nu pen Suangsangte maw kai ciang a, Suangsang Innpite ciang a, tua mawtaw lam hong ding a pai. A zing ciang a ulian teng, Tedim ulian teng ciah ko a Suangsang suan ci deuh teng tam in a, Citui lui pam a pheksa kibung lian. Nu, U Dim Zang lian a sih tu. Tungzang pawngcing naupang hon khat in a, Citui lui ci leh maw, khuataw pan kikal mun lian ahi ve. Na na ciah lian in a, khuasung a hausapa kiang na na gen. Hausapa na na kiko lian, khuasung tangval mawtaw kibung ahih manin a, i neih bangbang tawh kuan ding hi hang ei. Kici lian, koi pai kha na mu hiam, hehpihna tawh hong nawhset nuam lua ing. Zu a neite zu, niangtui a neite niangtui, vaimim a neite vaimim, khau a neite khau, tai-a a neite tai-a. 300 bang tung ve tua Citui lui a maw. Ka mawtaw la kikhuk suk, ko la Pasian a pia kei bel ka bun zong tul lo, a si tawh liam tom pheng phak. Ka mawtaw Khai, tangval, han ni thum ciang hong kaikai, kaikai, nai 2 sungin ah lampi tun zen peuh ua. Tua ahih manin ah, Tungzang sanggamte pen kei a ding ka lungdam ta lianpi, ko gilkial a dangtak a om hi, ngiu ngiat dim lai. An neih teng uh tawh, hausapa siamna tawh, khuasung teng siamna tawh, Citui lui ciang hong delh a honkhia, sanggam Tungzangte pen nakpi takin lungdam ing ci. Tuiphum teng khut lam dih vo. Siamang, Siamangte tawh LCD te mai tawh pai ngei ngei, Tungzang pan maw. Sia Tun Khan Zam, Sia Zam a thei teng khut lam dih vo. Hih teng maw sam deuh thei keng ina. Hong pai ding pen ka pathang Reverend Thawng Do Thang tawh kisam khawng a man ngah bilbil. Sia Zam nang bang dia, koi ci ngah nei a le ka. Sia Tung ken maw. Kei kihausak thei lo ina. Hong sangte hau ka bang kai le keng ngai. Na pa thang bel. Tan tan a sa. Pa mawk in lawmte mah um nawn lo mawk a nge ci. Sia Dam tawh zong Sia Pau Khai te pawlpi ah ken hun sak a mante ti kha i thuak kha ung ci. Sak Tungzangte kiangah i kizin ni dan tua teng ci ni. 82 pan 82 a suak nai, sorry, 86 a suak nai lo tampi tak om ni. 86 le 92 ciang Khalkha Chin Pyine Seik lum ah lai a dan a sem hi. Kum ina, kum 7 sung Khalkha sem ina. Guai lamdang ka lungsim ah bang hiam cih leh, Lai Siangtho sang kah ngei lo ding nambat khat. Pasian nasemte khasasak ngei lo ding nambat nih cih ka lungtang lian hi ina. Ko Tedim kim ah pen Sia Cin Pau, khuasawm le khuathumte sia khat a ka nei veve ni dan. Khawk si uh ahi nak leh ka khasum hong khan ve uh ahi thapai. Lawmte, khat tak kei uh a, kum khat khat bek zong pha lo kici ta ngel in. Aman sia upate, delegate mipite ka khasum khan uh. Pawlpi mi delegate ka khan lo hi. A kici ngehngeh tawh khangkhia ngeh lo pan kai panin ah. Lai Siangtho sang kah ngei lo ding, siate khasiasak ngei lo ding cih hi napi in, Pasian hehpihna tawh sia luat cih ka nei khol lo, phatluat ka nei lo mah bangin ah. Phatluat zong ka gen thei tuan lo, zong sia lo khol lo. Pasian mi man phat. Pasian hehpihna tawh solfa bang um mah meng. Hun bang ngah kal khat sungah solfa theisak zo ding hi ngei. Topa piak ta len hi na. Khalkhate bang, Khalkhate lah bang ah thum vei bang ka bawl pen Khalkha kam siam khol lo napi Khalkhate nuamsa mahmah pian hi. Topa piak maw. Tua bang teng tak om laitakin ah pumpi nasep tawm na lop na lutang om ngiat. Cimtak ngiat pumpi nasep pen a lamdang dan. Khasum 800 lak a ni ngei pi lai a ne ni. Tawp ziau hi mai. Tua lian laitakin ah Tedim kim khuasawm le khuathum. Tuate na Doctor Pum Suan Pau te pawl, tamzaw thei ni Sia Kai Cin te, Sia Suan Mang te. Lai Siangtho sang kah mangin ah numei bek ka mai ciangah pasal kisam in ah, Dong Hu Sia kei Lai Siangtho sang kah lopi. Pumpi nasep ka khawl leh ka Lai Siangtho sang kah mah kikal. Dong Hu Sia, Hu Sia, hong la didi lai zang, kum a sung, si bang a vui kei. Gawng a thual zen, zi bang kei vui hi nong nei. Tua le a lamdang dan. Doctor Pum Suan Pau in lawngtung sang kah ve. Ka lai sai Lai Siangtho sang pah kah lo ve. Kum 4 tak kah mawk leng Topa Jesu kum ta lo dia a ci nen kai ve. Sem man kei ning a ci hi ve. Tua lian laitakin ah Japan a om in ah, ya, U King Mang, Za King Mang hi. U Nu U Za Nu in ah. Pasian hehpihna tawh Khalkha pa taite, Bible khat a lamah Tungno kici. Tungno Lai Siangtho sang na kai in. Hong ci in ah. A Falam deuh hong ci lo, a hun om nawn lo, khai ta. Tedim pakah. A haksa dan gen ngei. Kei ka Lai Siangtho sang kaina ta thum nei ta. Ta thum nei Lai Siangtho sang kah kai nei. Lai Siangtho sang kah pen a tamzaw nungak tangval hi lian. Tuate lakah i zi ta phone mah kitangval sak ding a nop loh dan. Lawmte nungak tangval hi kei ta. Kipapi sak kheukhau ding a ut mahmah eh. Kipapi sak cih pai tuan lo. Tuate pawng aksa mahmah an gen lai ning e. Reverend Doctor Go Van Mung koi teng mai ta hi lam ah. Go Van Mung hi lam khat om ci bawm a te. Tua pa pen Khalkha ka kumpi nasep lai a Sunday school naupang ahi ve. Reverend Doctor Pau Lian Mang i zi Siamah Ngai Dim Niang pen sang ka kah khop pipiu Pasian min sian hong tuat, hong tuat kei hen la. Pulpit ka piau hong tuat kei hen la. Tua lai-a Tedim ah bawl hi cih khawng a bulh khat e pen a kiko ngiat e. Ngai Dim Niang bang pen nawi bawng nai lo bawl hi bulh piang e ta ko zong sang pan a mi muhna a ni a puan hawksak in a bawl hi bang mi lak a hihsak tua zah dong kilo pa kai. Thang Tung Nung dawi, dawi li lian hong ci pa kai. Alang Lai Siangtho sang ka tun teh Reverend Doctor Pum Suan Pau ka lawm. Go Van Mung ka Sunday school naupang Ngai Dim Niang ka lawm ahi hang. Sang a ka sei maw kai takte, hong pai takte. Minggalaba siamah ci ku le ne. Kei tua tua na khang to. A baih lo siam maw. Pasian tua bang teng tawh kum 4 hong ompih. Kiphasak nai hen lo. Ka siate kei sang a nau zaw te lakah sang naupang mawk ka mah, sang naupang bang ka om thei a. Halleluiah. Lai tawh ka kikem pua kum tampi hi na, a hang Topa hehpihna tawh kum 4 sung Tedim Lai Siangtho sangah a khatna vive ngah vial ka hi ve. Kum khatah 5000 tang a, 20000 ngah. Mite Lai Siangtho sang kai a, zia tate lukham, ken ka zi ka tate vak phiuphiau. Tedim miu pawte, Sakol lam, Tedim lawibual leilu, na yi ta yi a, numei hun a, khangno hun a, sihzah thana, kei bek hun zang, ka sang naupangte hong zui, u tung zui sak ve, nang tung pan sermon la ding, la ding ci kei, hong zui ve uh a. Topa hehpihna tawh kum 4 sungah Topa thupha tampi tak hong pia in, Tedim pan ka mante Zangam ah tuaksuk in, Zangam 98 kum in tungin, 99 India makok cungah va kah leuleu in ah, tuni le ni hong ciah in, tu laitakin ah Zosuan a kici le Panchau pi na ta khua gei ah, a min sian lo leng Dakdung minam, Pa Kukte tawh ko association a ki na, sawlbu Pa Kukte tawh. A tamzaw Buante hi na, Buante lakah tu laitakin ka pawlpi mi inn 40 le inn 7.